Кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут «Вӑрмана пушартан сыхла» конкурс пуҫарнӑ. Ӑна йӗркелекенӗ – Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк министерстви. Пурӗ конкурсра 216 ӗҫ пӑхса тухнӑ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Упа, кӑвайт урлӑ сикекен шӑпӑрлансем, шӑна кӑмпи. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенче тем те курма пулать. Республикӑра кӑҫал пӗрремӗш хут «Вӑрмана пушартан сыхла» конкурс иртрӗ. Тӳресем ӗҫсене виҫӗ номинацире пӑхса тухнӑ: чи лайӑх ӳкерчӗк, сӑн ӳкерчӗк тата сӑвӑ. Пурӗ 216 ӗҫ йышӑннӑ. Халӗ 12-шӗ лайӑххисен шутӗнче. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗн тата экологи министрӗ Эмир Бедертдинов мала тухнисене ҫӗнтерӳ хучӗпе тата парнесемпе чысларӗ. Ача ҫитӗнӗвӗ чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн савӑнӑҫӗ. Пилӗк ҫулхи Саша Николаев ашшӗн профессийӗпе кӑсӑкланать, ҫавӑнпа ҫак конкурсра хутшӑнас тенӗ. Саша хутшӑннӑ номинаци «Чи лайӑх сӑн ӳкерчӗк» номинаци. Унӑн ашшӗ Николаев Николай МЧС сотрудникӗ. Тӑтӑшах вӑл тӗрлӗ тӑрӑхсене, командировкӑсене вӑрман пушарӗ сӳнтерме ҫӳрет. Ну, тӗслӗхрен, Мордва, Чулхула тӑрӑхӗнче. Ҫавӑнпа та Саша мӗн пӗчӗкрен ҫак профессине пӗлет. Конкурса Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫавӑн пекех Мускав хулинче, Тверь облаҫӗнче, Луганск Халӑх Республикинче пурӑнакан ачасем те хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсемпе Чӑваш наци библиотекинче паллашма пулать. Вӗсене малашне ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентекен ӗҫре усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.